Эфиры информацион рауагъд афӕлгӕст уадзы Плиты Георги. Уӕ изӕр хорз. Мады боны цытӕн бӕстӕйы сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан сарӕзта бӕрӕгбойнон ныстуан. Хуссар Ирыстоны дзыллӕ ивгъуыд къуыри банысан кодта ӕхсардзинад ӕмӕ национ иудзинады бон. Бӕстӕйы уӕлдӕр къухдариуӕгад фесгуыхгӕ гоймӕгты схорзӕхджын кодта ӕхсардзинад ӕмӕ национ иудзинады бонмӕ. Абон нысан цӕуы мады ӕхсӕнадӕмон бон. Ӕгӕрон сты мадӕн йӕ лӕггӕдтӕ алкӕцы адӕймаджы раз дӕр. Ӕмӕ уыдон бафидын ирон ӕмбисонды куыд дзырдӕуы, нырма ничи бафӕрӕзта. Царды уӕззау уаргъхӕсгӕйӕ алкӕцы мад дӕр быхсы йе рвылбонон аудинӕгтӕн, йӕ хъӕбулты цард ӕмӕ рухс фидӕны сӕраппонд. Ӕмӕ абон мах зӕрдиагӕй зӕгъӕм, цӕмӕй Дунескӕнӕджы хорзӕхтӕй хайджын уа алкӕцы мад дӕр, йӕ хъӕбулты хурӕй ӕфсӕст уа царды бонты дӕргъы. Абон президент Гаглойты Алан сӕрмагондӕй сарӕзта бӕрӕгбойнон ныстуан, ныййарӕг мадӕн иууыл хуыздӕр фӕндиӕгтӕ схӕлар кӕнгӕйӕ. Дорогие мамы, сегодня я обращаюсь к вам с глубоким уважением и признательностью. Вы – душа и сердце нашего народа. День матери – это не просто дата в календаре. Это день, когда мы должны еще раз осознать, сколько любви, терпения и мудрости вложено в каждого из нас. Наш народ прошел через сложнейшие испытания, и именно вы, дорогие мамы, стали опорой, которая помогла нам выстоять. В тяжелые для Южной Осетии годы под обстрелами, в условиях лишений вы сберегли самое главное – жизнь, надежду и веру в будущее. Вы учили нас стойкости и любви к родной земле. Благодаря вам наши дети знают, что значит быть достойными сынами и дочерьми Осетии. Особые слова благодарности я хочу сегодня адресовать матерям, чьи дети сражаются в зоне специальной военной операции. Вы воспитали настоящих героев, мужественных, преданных своему народу и Отечеству. Они защищают мир и справедливость, воплощая в себе те ценности, которые вы вложили в них с детства. Ваш материнский труд – это ежедневный подвиг. Быть матерью значит не только отдать жизнь, но и научить любить, заботиться, жертвовать ради других. И вы, наши дорогие мамы, делаете это с такой самоотдачей, что мы все перед вами в неоплатном долгу. Я от всей души желаю вам здоровья, мира и тепла в ваших семьях. Пусть ваши дети радуют вас своими успехами, а их любовь и благодарность согревают ваши сердца каждый день. Спасибо вам за все, что вы делаете для своих семей и для нашей республики. Пусть мир и счастье всегда царят в ваших домах. Мады Майрӕмы фӕзӕхстут. Ивгъуыд къуыри Хуссар Иры лӕгдзинад ӕмӕ национ иудзинады бон агъоммӕ Гаглойты Алан паддзахадон хорзӕхтӕ радта уыцы гоймӕгтӕн, кӕцытӕ историон фыдӕвзарӕнты рӕстӕджы сӕ раттӕг адӕм ӕмӕ райгуырӕн зӕххы сӕраппонд равдыстой фидар удыхъӕд ӕмӕ хъӕбатырӕй слӕудысты тыхгӕнӕг ӕддагон знаджы ныхмӕ. Хъӕбатырдзинад ӕмӕ адӕмы иудзинады боны хӕдразмӕ паддзахады сӕргълӕууӕг схорзӕхджын кодта Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты. Уыдоны хъӕбатырдзинадӕй райдыдта Хуссар Ирыстоны ног истори. Ӕвзонг лӕппутӕ уӕвгӕйӕ, кӕрӕдзийыл хӕсгӕ, сног размӕ лӕудысты, ӕмӕ адӕм куы фехъуыстой, нӕ райгуырӕн бӕстӕйӕн тӕссагдзинад ис, гӕнӕн и нӕ республикӕ фесафӕн, гӕнӕн и мидӕмӕ фыдбылыз ӕрбауадзӕн, уӕд ӕвӕццӕгӕн нӕ кӕнгурӕт адӕм, ӕфсы лӕппуты алыварс ӕртымбыл сты. Ӕмӕ фыццаг къахдзӕф уыди кӕсы къахдзӕфӕй, райдыдта Ирыстон йӕ хӕдбардзинады фӕндагыл ссарын. Уый фӕстӕ бирӕ фӕлварӕнты сӕрты бахъуыдис фӕхизын Ирыстоны адӕмы. Фӕлӕ чи кӕм бӕззыди, кӕуыл сыхӕс уыди, 2000 азы июнь мӕнӕ нӕ фарсмӕ нӕ дохтыртӕ, нӕ рынчындоны кусджытӕ уӕззау уавӕрты нӕдӕр фӕллойгӕ кодтой, Ирыстоны хъӕбулты ивӕрзын кодтой. Афтӕмӕй нӕлгоймагӕй-сылгоймагӕй нӕ хӕдбардзинадмӕ бахӕццӕ стӕм. Нӕ бӕстӕ иумӕ дыууӕ хатты нӕ бахъуыд зындзинӕдты сӕрты ахизын ӕмӕ кӕддӕриддӕр нӕ паддзахадиуӕгады йӕ хӕдбардзинады фӕдыл цахӕмфӕнды тӕссагдзинадӕн дӕр нӕ адӕм дзуапп лӕвӕрдтой ӕнгомдзинадӕй. Хӕсджын стӕм, мӕнӕ кӕйдӕриддӕр куй рахудтон ӕфсадӕнтӕй, удгас чи уыдонӕн сӕхицӕй, чи сӕ нал ис, уыдонӕн сӕ номӕй, цӕмӕй сӕ хӕдбардзинад, сӕ хъайтардзинад, сӕ сӕрибардзинад нӕ къухты бафтыд ӕмӕ аргъ кӕнӕм ӕмӕ кӕрӕдзи нымайӕм. Фӕнды мӕ, цӕмӕй уын бӕрӕгбоны фӕдыл раарфӕ кӕнон, алкӕмӕн дӕр уӕ бузныгы ныхӕстӕ зӕгъон уӕ фыдӕбоны тыххӕй, уӕ патриотикон ахасты тыххӕй. Фыдыбӕстӕ бахъахъхъӕныны сӕрыл ӕхсармӕ хъӕбатырдзинад равдисыны тыххӕй паддзахады сӕргълӕууӕг Хуссар Ирыстоны иуыл стырдӕр хӕстон хорзӕх уацамонгӕйӕ схорзӕхджын кодта Дзуццаты Владимиры. Нӕуӕдзӕм азты Хуссар Ирыстоны патриотон фӕсивӕды минӕвӕрттӕй сӕ иуы. Уый 1989 азӕй 2000 азы онг активон хайад иста Гуырдзыстоны агрессийӕн аккаг ныхкъуырд раттыны сӕрыл тохы. 1989 азы дыууынӕртыккӕгӕм ноябры ӕвзонг лӕппуты рӕнхъыты уӕвгӕйӕ, уый дӕр гуырдзиаг националисттӕн ӕрӕхгӕдта сӕ фӕндаг Цхинвалмӕ ӕрбахизӕны. 1909 фыццӕгӕм азы январы мӕйы Цхинвалмӕ гуырдзиаг ӕнӕформал тӕрбатурыны хӕдразмӕ уый сарӕзта хотыхджын къорд, йе сконды уыд 30 адӕймагӕй фылдӕр. Дзуццаты Владимир фӕсномыгӕй Коко Ӕвӕццӕгӕн, Ирыстоны зӕххыл йӕ хъайтардзинадмӕ хъӕбатырдзинад чи нӕ зоны, ахӕм лӕппу Ирыстоны нӕй. Хуымӕтӕг лӕппу уыдис ӕмӕ бынтон хуымӕтӕгӕй баззадис, фӕлӕ баззади мӕнӕ куыд патриот уыди, афтӕмӕй. Куыд фӕзӕгъын Бойдонч, награда дам нашла своего героя. Абон иуылдӕр мӕнӕ демӕ цин кӕнӕм, ӕмӕ дын стыр бузныг дӕр фидар ма нын. Нӕ бӕстӕн иу уӕззаудӕр рӕстӕджыты нӕ фарсмӕ кӕддӕриддӕр уыдысты ӕфсымӕрон адӕмты минӕвӕрттӕ. Уыдон канд хӕстон ӕххуыс нӕ кодтой, дохтыртӕ мӕлӕтӕй ирвӕзын кодтой хӕстонты ӕмӕ сабыр цӕрӕг адӕмы. Абон сӕ Хуссар Ирыстоны адӕмы номӕй паддзахады сӕргълӕууӕг схорзӕхджын кодта уӕлдӕр паддзахадон хорзӕхтӕй. За активную деятельность по оказанию экстренной медицинской и гуманитарной помощи населению Южной Осетии наградить медалью Ревазова Таймураза Дмитриевича. Ирон адӕймаг лӕггад никуы рох кодта. Ӕмӕ абон дӕр лӕггад хъуыды кӕнӕм. Можно, можно. Слепушкина Виталия Дмитриевича, врача-анестезиолога-реаниматолога. Я уже довольно много прожил, я не знаю, что такое лозунги единства. Я знаю, что когда трудно, то в России все объединяются. Яркий пример – события, которые были в Южной Осетии, когда пришли на помощь и из Северной Осетии, когда и русские, когда кабардинцы были. Вот это единство, которое нас всех всегда объединяет. Спасибо вам. Хуссар Ирыстоны уӕззаудӕр рӕстӕджыты сӕхиуыл нӕ уарзтой нӕ дохтыртӕ, мӕлӕтӕй ирвӕзын кодтой хӕстонты ӕмӕ сабыр цӕрӕг адӕмы. За мужество и самоотверженность, проявленные при защите жизни и здоровья защитников Отечества и мирных жителей Южной Осетии в годы грузинской агрессии, наградить медалью Газарову Светлану Ивановну, врача-анестезиолога Центра анестезиологии, реанимации и интенсивной терапии Государственного бюджетного учреждения здравоохранения Республиканский многопрофильный медицинский Плиева Александра Михайловича. Ӕвзонг лӕппуйӕ райдыдта фыдӕбон кӕнын ӕмӕ мӕ ныхасы уӕздан, рӕсугъд хорз адӕмимӕ иумӕ нӕ райгуырӕн бӕстӕйы фӕфыдӕбон кодтой фидар мӕнӕ. Наградить медалью Олегову Жанетту Григорьевну. Агрессии. Наградить медалью Майсурадзе Захария Вахтанговича, электромонтера по обслуживанию электрооборудования Государственного бюджетного учреждения здравоохранения. Майдантӕ абон хорзӕхджын ӕрцыдысты сӕ тыхтыл ӕнауӕрдгӕ, бирӕ азтӕн ӕмсӕр тох чи кодта знагимӕ, уыдон дӕр. Уӕлдӕр паддзахадон хорзӕхтӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты стыр ӕхсар ӕмӕ хъӕбатырдзинад чи равдыста хӕстон архайдтыты рӕстӕджы, уыцы ӕфсӕддонтӕ. Наградить медалью защитнику Отечества Пухаева Сармета Анатольевича. Талдомты цӕрджытӕ ӕнӕниздзинад ӕмӕ алы хатт дӕр фыдбылызты хӕцынц. Печенова Суслана Знаурович. Цховребова Ивана Дмитриевича. Ныр дӕр та ирон хӕстонтӕ ӕфсымӕрон бӕстӕты ӕфсӕддонтимӕ иумӕ тохы быдыры хӕцынц сабырад ӕмӕ рӕстдзинады сӕрыл. Нӕ фарсмӕ мӕнӕ хистӕр корран дӕр ис, ӕвзонг лӕппутӕ дӕр ис, нӕлгоймӕгтӕ, сылгоймӕгтӕ, фӕлӕ чидӕриддӕр нӕ райгуырӕн бӕстӕйы фӕлварӕнтӕ бахъуыдыйадон нӕ хистӕртимӕ дӕр ӕмӕ нӕ кӕстӕртимӕ иумӕ фӕхӕсдзыстӕм. Абон дӕр та уынӕм, Хуыцау та нын нӕуӕг фӕлварӕн иумӕ скодта ӕмӕ джы Ирыстоны хъӕбултӕ дӕр, куыд йӕ Хуссар Борсовтӕ сӕготфос дӕр, Стыр Уӕрӕсейы хъӕбултимӕ хӕсты быдыры фӕстӕмӕ нӕ райгуырӕн бӕстӕ, нӕ истори, нӕ хистӕрты ном хъахъхъӕнынчы мӕ сӕ уддӕттынчы. Фӕлӕ гыццыл дӕр мӕ дызӕрдыг кӕнӕм уыцы фӕлварӕн дӕр та иумӕ кӕрӕдзи ныфсӕй, кӕрӕдзи тыхӕй кӕй ахиздзыстӕм. Мӕнӕ кӕстӕртӕн сабыр, рӕсугъд ӕмӕ уӕздан сомбон нӕ бон саразын кӕй бауиджинаг скодта. Кӕронбӕттӕны ма президент ноджыдӕр иу хатт арфӕ ракодта ӕрӕмбырдуӕвджытӕн ацы нысаниуӕгджын бӕрӕгбоны фӕдыл. Ӕхсардзинад ӕмӕ национ иудзинады бон Хуссар Иры дзыллӕ бирӕ азты дӕргъы ӕнӕфӕцудгӕ традицимӕ гӕсгӕ ацыдысты бӕстӕйы сахар Цхинвалмӕ хуссарырдыгӕй ӕрбахизӕнмӕ, цыран 35 азы размӕ 1989 азы ирон сахъгуырдтӕ ӕрурӕдтой гуырдзиаг неонацистты бирӕнымӕц знӕткъордтӕ. Ирон уды ӕнӕфӕцудгӕ хъомысад равдисгӕ ирон лӕппутӕ цалдӕрӕй ӕмӕ уый фӕстӕ семӕ ӕгас ӕмбӕстӕгтӕ дӕр ӕрывӕрдтой фидар бындур национ идеологийӕн, кӕцыйыл бирӕбӕрцӕй абон бындуриуӕг кӕны хӕдбар Республикӕ Хуссар Ирыстон. Цӕмӕй кӕрӕдзиуыл ӕууӕндӕм, Нӕ удты рухс фӕндтӕ сӕрой. Цӕмӕй нӕ алкӕй дӕр хӕдзары Хуссар Ирыстоны республикӕйы къухдариуӕгад президенты разамынадӕй министрадтӕ ӕмӕ ведомствӕты кусджытӕ, ӕхсӕнады ӕмӕ рӕзгӕ фӕлтӕры минӕвӕрттӕ 2 000 адӕймагӕй фылдӕр театралон фӕзуатӕй арӕзт сты 35 азы размӕ цалдӕр ирон лӕппуйы кӕрӕдзи къухтыл хӕцгӕйӕ кӕм слӕууыдысты, цӕмӕй гуырдзиаг гӕрзифтонгад ӕмӕ ма рбауагътаиккой Цхинвалмӕ, уыцы историон бынатмӕ. Цӕмӕй барамах кӕрӕдзи ӕмӕ уӕм-иу бинонтау уадз, цӕмӕй сӕ зӕрдӕйӕ алчи тых ныл кӕна ӕрмӕстдӕр уадз. Цӕмӕй фылдӕр кӕна нӕ бӕркад, нӕ бындартӕн зына сӕ фӕд. Цӕмӕй дӕ ныфс сӕуа разӕй. Хуыцау зӕгъӕд, Хуыцау зӕгъӕд! Джиаргуботы стыр бӕрӕгбоны мингай гуырдзиаг националисттӕ ӕрӕмбырд сты Цхинвалмӕ ӕрбахизӕны, хъавыдысты горӕты афтӕхуыйнӕг сабырады митинг ауадзынмӕ, фӕлӕ сын зынгзӕрдӕ ирон фӕсивӕдӕй цалдӕр ӕрӕхгӕдта сӕ фӕндаг. Уӕдмӕ сӕм ӕххуысмӕ тындзыдтой Цхинвалы цӕрджытӕ стырӕй-чысылӕй, лӕдзгуытӕ ӕмӕ хъилтимӕ. Згъудеры бынмӕ адӕмы ӕмзонддзинад ӕмӕ иудзинады ссис ӕхсардзинад ӕмӕ национ иудзинады бон. 35 лет назад в этот промозглый ноябрьский день горстка молодых людей, безоружных, но исполненных решимости, встала на пути многотысячной колонны. Они встали, сцепив руки, чтобы защитить свою землю, своих близких, свое будущее. Они не думали о наградах и славе, но ждали помощи. Они знали только одно, что нельзя допустить, чтобы наш город, наша земля, наш народ стали жертвой насилия и хаоса. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, уыцы фӕсивӕд кӕй систы нӕ национ уды символ. Их поступок вдохновил не только Цхинвал, но и весь остинский народ, сплотив его перед лицом испытаний. Президент ма загъта, хуссарирыстойнаг адӕм ӕппӕт дунейӕн кӕй равдыстой иудзинад ӕмӕ хъӕбатырдзинадӕй цыфӕнды тӕссагдзинад дӕр бауромӕн кӕй ис, уый. В те дни враги Южной Осетии хотели сломить нас, но вместо этого они увидели, как народ превращается в несокрушимую стену. Они не ожидали, что каждый, от молодых ребят до стариков и женщин, станет защитником своей земли. С того дня наша история наполнилась и другими подвигами. Хуссар Ирыстон бавзӕрста уӕззау азтӕ, блокадӕ ӕмӕ тугкалдтытӕ, фӕлӕ баззад ӕнӕбасӕтгӕйӕ. Мы отстояли свое право на свободу и независимость. И это заслуга каждого жителя нашей республики, кто стоял, работал и боролся за Родину. Гаглойты Алан ма банысан кодта, зӕгъгӕ, абон республикӕйы алы цӕрӕг дӕр хъуамӕ йӕхимӕ радта ацы фарст. Цы нысан кӕны ацы бонты сгуыхтдзинад, уый ӕрмӕст ивгъуыды мысынад кӕй нӕу, уый кӕй у фидӕны уынаффӕ. Это не только память о прошлом, это завет для будущего. Подвиг наших героев напоминает нам о том, что мы обязаны беречь нашу страну, культуру и наше единство. Каждый из нас несет ответственность за процветание нашей республики, за то, чтобы наши дети жили в мире, благополучии и гордились своей Родиной. Президент загъта бузныджы ныхӕстӕ ветерантӕн, ныхмӕлӕуды хайадисджытӕн. Уыдон уыцы бонты мингай гуырдзиаг неформалты раз нӕ фӕтарстысты, ӕрлӕууыдысты сӕ ныхмӕ ӕмӕ бахъахъхъӕдтой Райгуырӕн бӕстӕ. Уӕ хъӕбатырдзинад рох никуы уыдзӕн, загъта паддзахады сӕргълӕууӕг. Позвольте от имени всей республики выразить глубокую благодарность ветеранам, участникам тех событий, всем, кто в те непростые дни не дрогнул перед лицом опасности. Спасибо вам за ваш героизм и пример, который вдохновляет нас и сегодня. Пусть наша республика продолжает развиваться и крепнуть, а память о тех, кто встал на защиту своей земли, живет в наших сердцах и служит примером для будущих поколений. С Днем мужества и единства нашего великого народа. Бӕрӕгбоны хорзӕх уӕ уӕд. Президент ма банысан кодта, зӕгъгӕ, абоны уӕззау уавӕры мах, Ирыстоны адӕм, хъуамӕ кӕрӕдзимӕ ӕнгомдӕр ӕрбалӕууӕм. Абон ныл уӕлдай хӕс ис ахӕм уӕззау рӕстӕджы, цӕмӕйдӕриддӕр, хицауад дӕр, парламент дӕр, алы мзӕххон дӕр нӕ райгуырӕн бӕстӕйы фарсмӕ лӕууа ӕмӕ ӕддагон знагӕй нӕхи бахизӕм. Дуг ӕмӕ нӕ рӕстӕгы хорзӕх уӕд, ӕмӕ алкӕмӕн дӕр йӕ абоны бонӕй йӕ сомы бон рӕсугъддӕр, мӕн абоны райзаст бон куыд у, афтӕ хъармдӕр ӕмӕ фидардӕр куыд уа. Уӕлахиз уӕд Ирыстон, фӕсарӕн бонтӕ бирӕ. Дунеон ӕхсӕнадон змӕлды стыр ныхасы хуссарирыстойнаг хайады сӕрдар Тыбылты Леонид арфӕ ракодта ӕрӕмбырдуӕвджытӕн ӕмӕ банысан кодта ацы историон боны нысаниуӕг. Хасы бӕрзондӕй бирӕ хӕттыты раныхас кодтон. Уыдис-иу адӕм ӕрбацыдысты, фӕлӕ мӕнӕ абон ссӕдз адӕм ӕрбацыдис. Уыйас мӕхӕдӕг дӕр нӕ хъуыды кӕнын. Ӕвӕццӕгӕн, уый нысан кӕны, хӕусы бонӕн ноджы фылдӕр аргъ кӕй кӕнӕм, уый. Йемӕ хӕусы хъуыдыимӕ мах хъуамӕ дарддӕр дӕр нӕ сарт кӕнӕм. Знаджы чи баурӕдта, уыдонӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мах алыхатт дӕр кад хъуамӕ кӕнӕм ӕмӕ сын бузныг журӕм. Тыбылты Леонид ма банысан кодта, ахсджиаг кӕй у рӕзгӕ фӕлтӕрӕн ӕрвылбон дӕр Ирыстоны сӕрвӕлтау йӕ сӕрнывондӕн чи ӕрхаста, йӕ тыхыл ӕнӕауӕрдгӕ знаджы ныхмӕ чи лӕууыд ӕмӕ абон сабыр арвы бын кӕй фӕрцы цӕрӕм, уыцы адӕмты хъайтардзинады тыххӕй дзурын. Хасы бонӕн ферох кӕнӕн нӕй. Ӕмӕ кӕй нӕ рох кӕна, уый та нӕхи цӕстӕй уынӕм. Хъуамӕ бузныг зӕгъон культурӕйы министрадӕн, ахуырады министрадӕн, ахӕм куыст кӕй бакодтой ӕмӕ зӕгъой нӕ фӕсивӕдӕн, нӕ кӕстӕр фӕсивӕдӕн, цы уыдис, ахӕм фӕндаг рацыди Ирыстон ӕмӕ мӕнӕ ерын кӕм стӕм, зӕгъгӕ, ахӕм куыст хъӕуы ӕвӕццӕгӕн дарддӕр кӕнын. Доныртыккӕгӕм ноябры мадзӕлтты архайӕг Кокойты Тарзан банысан кодта, адӕмы тых кӕй ис иудзинады, кӕрӕдзийӕн аргъ кӕныны ӕмӕ кӕрӕдзийӕн ӕххуыс кӕныны. Уыцы хъысмӕты скъуыддзаггӕнӕн бон гӕрзифтонг ӕфсады ныхмӕ сын кӕй баххуыс кодта фидардзинад ӕмӕ иудзинад. Дуне адӕмтӕ енырдӕр ницы бахауынц, зӕгъгӕ, куыд рауади афтӕ, ӕмӕ 4000 агрессоры, экстремисты ацыдысты лӕгау-лӕгтау ӕмӕ сӕ фонджымӕ ссӕдз хуымӕтӕг ирон лӕппуйы нӕ бауагътой мӕ сӕ фӕстӕмӕ раздӕхт. Мӕ уымӕн ис ӕрмӕстдӕр хуымӕтӕг зон. Ирон лӕджы удыхъӕд ахӕм у, ӕмӕ тӕссагдзинады куы бахауы йӕ райгуырӕн бӕстӕ, йӕ мадӕлтӕ, йӕ фыдӕлтӕ, йӕ хотӕ, йе фсымӕртӕ, уӕд сӕттӕ вӕййы йӕ сӕрд радта уыдон тыххӕй ӕвдузсӕрӕн. Мӕ уӕд мӕн асордыджы зырд ссыди махӕн нӕ райгуырӕн бӕстӕн. Афтӕ куӕм дарддӕр дӕр, ӕмзонд куӕм, ӕнгом куӕм, иузондыл хӕст куӕм, мӕнӕ ныры хуызӕн никуы хъӕуы иудзинад, абоны хуызӕн нӕ никуы хъӕуы. Ма лӕг дӕр хъуамӕ йӕхицӕн зӕгъид, цыфӕнды куы уа, цыфӕнды сухсинӕдтӕ куы ййафӕм, цыфӕнды хъогдзинӕдтӕ куы уӕддӕр хъуамӕ иузонд, иумӕ, ӕнгом, ӕргом. Уӕд цыфӕнды сӕрӕхдуртӕ куы нӕ розы, уӕддӕр сын фӕтых уыдзысты. Уымӕ гӕсгӕ абоны бон 15 ӕмӕ 20 азы размӕ уӕлахиз уӕд. Абоны бон нӕ иудзинад, нӕ хъатырдзинад уӕлахиз уӕд. Студентты номӕй ӕрӕмбырдуӕвджытӕн ӕмӕ ӕппӕт Ирыстоны адӕмӕн раарфӕ кодта Джиоты Виктор. Прошло 35 лет, но этот подвиг до сих пор поражает своим мощным патриотическим порывом. Для нас, для молодежи, он является примером доблести и мужества, патриотизма и стойкости. Наша святая обязанность – помнить о героизме наших славных воинов. Сегодня для нас, для студенческой молодежи, созданы все условия для жизни, и нам не приходится с оружием в руках сражаться с врагом. И в мирной жизни мы обязаны найти место подвигу. Творческому, научному, спортивному. Это наша благодарность за возможность жить в суверенном государстве. Ацы бонты цауты хайадисӕг зынгӕ зарӕггӕнӕг Ӕлборты Владимир та ӕрӕмбырдуӕвджытӕн сӕххӕст кодта зӕрдӕмӕхъаргӕ зарӕг. Хуыцау зӕгъӕд нӕ алкӕмӕн дӕр, йӕ фыды зӕхх зынаргъ куыд уа. Цӕмӕй нӕ Ирыстон нӕ мӕсыг ӕнустӕм фидарӕй лӕууа. Цӕмӕй ӕмбарӕм мах кӕрӕдзи. Митинг дарддӕр кодта чысыл концертӕй хайад дзы райстой гимнази Альбион-ы ахуырдзаутӕ. Уыдон бакастысты дыууын ӕртыккӕгӕм ноябры цауты фӕдыл ӕмдзӕвгӕтӕ. Не спорят, с историей живут. Она объединяет на подвиг и на труд. Едино государство, когда един народ, когда великая сила, он движется вперед. Врага он побеждает, объединившись в бой, отчизну защищает и жертвует собой. Во славу тех героев живем одной судьбой. Сегодня День единства мы празднуем с тобой. Хуссар Ирыстоны къухдариуӕгад Гаглойты Аланы сӕргълӕудӕй дидинджытӕ сӕвӕрдтой Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты мемориалы размӕ. Мемориал у Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнгӕйӕ хъӕбатырӕй чи фӕмард, уыдоны цытӕн. Уӕрӕсейы Федерацийы президент Владимир Путины бардзырдмӕ гӕсгӕ не мбӕстаг сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы хӕцӕг хӕсты быдыры фӕмардуӕвӕг хъайтар Кораты Георгий хорзӕхджын ӕрцыд Уӕрӕсейы ӕхсардзинады орденӕй. Уӕлдӕр паддзахадон хорзӕх ивгъуыд Хуссар Иры президент Гаглойты Алан радта зарды ӕфсӕддонӕн йӕ фыды къухмӕ. Йӕ интернационалистон хӕс ӕххӕстгӕнгӕйӕ ӕхсар ӕмӕ хъӕбатырдзинад равдисыны тыххӕй президент Владимир Путин йӕ амӕлӕты фӕстӕ орден Мужества схорзӕхджын кодта хуссарирыстойнаг хӕстон Хъораты Георгий Гигуйы. Уый хъӕбатырӕй фӕмард сӕрмагонд хӕстон операцийы. Хъӕбатырдзинады ордены хъайтары фӕдӕн радта паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан. За мужество и героизм, проявленный при исполнении воинского долга, наградить Орденом Мужества Кураева Георгия Георгиевича посмертно. Президент Российской Федерации Владимир Владимирович Путин. Гаглойты Алан банысан кодта, зӕгъгӕ, бинонтӕ схъомыл кодтой Райгуырӕн бӕстӕйы ӕцӕг патриоты, хъӕбатыр хӕстоны. Уый цӕттӕ уыд Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнынмӕ ӕмӕ тох кодта йӕ фӕстаг сулӕфты онг. Ирыстоны адӕмӕй рох никуы уыдзӕн, Райгуырӕн бӕстӕйы сӕрвӕлтау йӕ цард чи радта, уыцы хъӕбатыр фырт. Уый у махӕй алкӕй хӕс дӕр, банысан кодта президент. Фыццаджыдӕр стыр бузныг зӕгъӕм ахӕм хъайтар сырды кӕй радтат ӕмӕ кӕй схъомыл кодтат, сӕгӕ ирон лӕджы кӕй сарӕзтат. Сосфӕнды куы расӕмбойды, уӕддӕр хъайтарӕн йӕ ном нӕ рох кӕны. Нашы хорзӕх бӕргӕ нӕ йӕхимӕ куы радтаиккам, ӕнӕ йӕ риуы куы бакодтаиккам. Фӕлӕ афтӕ рацыдис, сырды ныхмӕ махӕн дӕр нӕ бон тох кӕнын нӕу. Иу хатт дӕр ма уын стыр бузныг. Сымахӕн Хуыцау нӕниздзинад радтӕд, фидар нын ут. Хӕстоны фыд бузныджы ныхӕстӕ загъта Уӕрӕсейы Федерацийы ӕмӕ Хуссар Ирыстоны къухдариуӕгадӕн йӕ ӕдзард хъӕбулы хъӕбатырдзинӕдтӕ йын кӕй нымайынц, уый тыххӕй. Стыр бузныг фӕнды зӕгъын Уӕрӕсе къухдариуӕг, стӕй та сымахӕн дӕр. Уымӕн туг йӕ фыдджагурӕй фӕстӕмӕ ӕнкъары, мӕ уынӕм. Иу бон дӕр нӕ устадӕй нӕ ныууадзын байдӕут, алхаттӕн ӕмӕ хъусдарын байдӕут. Мӕ зонӕм алхаттӕн фӕрсмӕстут. Сымахимӕ банкъардтам мах народ и президент, народ и взаимность. Алхатт дӕр фенын байдам алкӕцыдзинад вӕййын байдут Хуыцауы сыгъдӕгӕй бахизӕд хорздзинӕдтӕ алхатт дӕр вӕййын байдут адӕмимӕ. Мӕ адӕмы хорзӕх сывӕллӕттӕ ӕвиуон стыр сывӕллӕттӕ. Уе ппӕтӕн дӕр стыр бузныг, нӕ хъустӕ кӕй нӕ уарзут, мӕ кӕй ӕгъдау кӕнут, мӕн кӕй нӕ рох кӕнут, хъӕбут. Хъороты Георгий Донбасс бахъахъхъӕныны хӕстон архайдтыты хайад иста 2014 азӕй фӕстӕмӕ. Уый уыд ӕхсарджын ӕмӕ ӕууӕнкджын хӕстон. Донецкы адӕмон республикӕйы къухдариуӕгадӕн йӕ хъӕбатырдзинад цӕвиттонӕн хаста ӕндӕр хӕстонтӕн. Хъороты Георгий йӕ хъӕбатырдзинады тыххӕй хорзӕхджын ӕрцыд бирӕ паддзахадон хорзӕхтӕй, ноджыдӕр ма иу орденӕй хорзӕхджын ӕрцыд йӕ амӕлӕты фӕстӕ. Ирыстоны хъайтар фырт хъӕбатыр ӕмӕ ӕхсарджын хӕстон фӕмард 2002 дыккӕгӕм азы марты мӕйы. Ивгъуыд къуыри Тыбылты Леонид ӕхсӕнадӕмон организацийы Стыр Ныхасы хуссарирыстойнаг хайады сӕргълӕууӕг радта уӕрӕх пресс-конференци, цыран лӕмбынӕгӕй ӕрдзырдта ӕхсӕнадӕмон змӕлды дарддӕры архайды фӕдыл. Цавӕр хӕстӕ лӕууы уӕд организацийы размӕ сӕ куыд скъуыддзаг кӕнын хъавынц, уый фӕдыл у Плиты Янайы ӕрмӕг. Ирӕтты уӕлдӕр советы хуссарирыстойнаг хайады сӕргълӕууӕг Тыбылты Леонид журналисттӕн радзырдта, тагъд рӕстӕджы ӕхсӕнадон организацимӕ цы нывӕзтӕ ӕмӕ зынгӕ ивындзинӕдтӕ хаст ӕрцӕудзӕн, уыдоны тыххӕй. Мах хъӕуы ӕнгомӕй кусын хицауады органтимӕ, банысан кодта Тыбылты Леонид. Роль, еще раз повторяю, она огромна, и мы эти вопросы будем решать, и будем решать, естественно, через руководство республики. Обратите внимание, через руководство республики, потому что мы общественная организация. Общественная организация, которая может принять соответствующие решения, и оно, это решение должно быть доведено для реализации, ну, руководству республики. В данном случае это и высшее руководство, это и исполнительной непосредственной власти, может казаться законодательной власти, судебной власти. Раздӕр организацийы радон уанел уагъд ӕрцыд Цхинвалы, уыцы иу рӕстӕджы уынаффӕ рахастой координацион советы сконд сног кӕнын. В совет входят 29 человек. Прямо скажу, на мой взгляд, это очень много. Это очень много, потому что для работы и мобильной, скажем так, оперативной работы это очень много. И чтобы собрать такое количество людей в наших условиях, это бывает непросто. Поэтому мы будем думать, чтобы из этого состава Координационного совета, то можно ли создать президиум, который в любое время может собраться и в любое время определиться по какому-либо вопросу. Ног разамонӕджы равзӕрсты фӕстӕ президент Гаглойты Алан фембӕлд Тыбылты Леонидимӕ, дзырд цыд ӕмгуыстады бӕлвырд къахдзӕфтыл, афтӕ ма президенты хъӕппӕрисӕй ӕхсӕнадон организацийы цур фӕсивӕдон хайад саразын. Йе сконды уыдзысты нӕ фӕсивӕды активондӕр минӕвӕрттӕ. Стыр Ныхас не может работать в полном отрыве от молодежного движения. Поэтому это будет определенное новшество, да, которое президент предложил и с которым я полностью согласен. И у меня уже были встречи с представителями молодежи из Цхинвальского района, здесь города. Поручение сделал соответствующим руководителям районных отделений, чтобы они подобрали, ну, молодых ребят, представителей молодого поколения на предмет того, чтобы их привлечь к работе. Тыбылты Леонид телефонӕй дзырдта йӕ цӕгатирыстойнаг ӕмкусӕг Уататы Зелимханимӕ. Дзырд цыд, ӕппӕтирыстойнаг змӕлды раз цы ахсджиаг хӕстӕ лӕууы, уыдоныл. Иумиаг мадзӕлттӕ здӕхт уыдзысты йӕ архайд йын ног мидисӕй байдзаг кӕнынмӕ, банысан кодта Тыбылты Леонид. Вопросы проведения съезда, который планируется 1-2 декабря, а после съезда будет проводиться форум соотечественников. На этом форуме мы тоже будем принимать участие. То есть мы отметили несколько таких моментов, без которых нам работа здесь, а работа там не получится. Она общая, мы работаем одним и тем же уставом, и мы все подчиняемся в данном случае вот этому нашему уставу. Поэтому совместная только работа. Тыбылты Леонид пресс-конференцийы банысан кодта, зӕгъгӕ, йӕ плӕнтты кӕй ис Мӕскуыйы ӕмӕ Турчы ирон диаспоратимӕ ӕмархайд кӕнын дӕр. БАМ-ы микрорайоны кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты алыварс зӕххы фӕдзӕхсты хӕрзарӕзтадон процесс. Ивгъуыд къуыри уал фӕндагон службӕтӕ ӕрывнӕлдтой ам асфальты цъар ӕвӕрынмӕ. Куыстытӕ ӕмткӕй фӕнд кӕнынц снысангонд ӕмгъуыдмӕ кӕронмӕ фӕуын. Хӕрзарӕзтадон процесс дарддӕр цӕуы горӕты ӕндӕр микрорайонты дӕр республикӕйы уӕлдӕр къухдариуӕгады бахӕсмӕ гӕсгӕ. Ирон БАМ-ы микрорайоны кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц бирӕуӕладзыгон бӕстыхӕйтты кӕртытӕ хӕрзарӕзт скӕныны фӕдыл куыстытӕ. Фӕндагон службӕтӕ сӕм ӕрывнӕлдтой асфальт кӕнынмӕ. Куыстуаты сӕргълӕууӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ, боныгъӕдтӕ фадат дӕттынц ӕппӕт куыстытӕ дӕр афоныл бакӕнынӕн. Бирӕуӕладзыгон бӕстыхӕйтты раз кӕртытӕ хӕрзарӕзт скӕнын уымӕй размӕ бахӕс кодта президент Гаглойты Алан. Боны фӕуд кӕнӕм уже асфальт сывӕрдтам, базар ремонт тротуартӕ, уыдон дӕр авӕрдзыстӕм ацы бонты. Полностью сарӕзтой иуылдӕр. Сарӕзтой асфальт кодтам, сӕттӕнын уже. Асфальт фӕудженис, ма ма гыццыл кусок зайы, фӕлӕ нын нӕм асфальт кӕнинӕгтӕй ма уыцы гыццыл кусокмӕ дӕр кӕсдзыстӕм, фӕлӕ фӕстӕдӕр. А все остальное уже закончено почти. Процентов 90 все закончено. А так ис ма джемелки куыстытӕ ӕмӕ ис мӕнӕн, кӕд погода позволят кӕнӕд уыдон фӕист. Уымӕй уӕлдай ма декабры мӕй эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзысты инвестицион программӕйы фӕлгӕтты горӕты уынгтӕй хӕрзарӕзт чи ӕрцыд, уыдон дӕр. Кусджытӕ ӕрывналдзысты кӕронбӕттӕн этапмӕ уынгтӕ асфальт скӕнынмӕ. Райсом уже хизӕм Ленинынмӕ, Саккаевынмӕ, уыдонмӕ хъуамӕ уже второй слой ӕвӕрд ӕрцӕуой. Ленинын окончательно тротуартӕ фервӕзыстӕм ӕмӕ Саккаев та второй слой фервӕзт. Багаты Алан куыд банысан кодта, афтӕмӕй ӕрмӕстдӕр бакуйаг комиссарты уынгыл куыстытӕ цӕуынц чысыл фӕстӕдӕр. Уым ӕввахс рӕстӕджы куыстытӕ ӕрывналдзысты асфальты фыццаг фӕлтӕр ӕвӕрынмӕ. Цӕттӕ кӕнӕм под асфальт уже 26 комиссаров. На второй слой та дыууӕ переулок Джатпеева, ӕртыккаг. Ну, в основном очередь до второй слой. В течение 10 дней по второй слой дӕр сывӕрӕм. Вроде справляемся. Наса до 10-15 сахча фаршифагистан. Бирӕуӕладзыгон бӕстыхӕйтты кӕртытӕ хӕрзарӕзт скӕныны фӕдыл куыстытӕ цӕудзысты 2025 азы дӕр. Уымӕй уӕлдай ма фидӕнмӕ инвестицион программӕйы фӕлгӕтты хӕрзарӕзт ӕрцӕудзӕн горӕты уынгтӕй ноджыдӕр фараст. Афтӕ ма тагъд рӕстӕджы эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзӕнис Мзивгомы сывӕллӕтты фӕлладуадзӕн комплекс дӕр. Объект арӕзтад цыдис 2 азы дӕргъы ӕмӕ нырид ӕввахс фидӕны лагерь Нӕртон ӕмӕ рӕдауӕй райсдзӕнис ӕрыгон делегатты. Дзауы районы Мзиугомы сывӕллӕттӕн улӕфӕн лагеры егъау комплекс арӕзтад кӕронмӕ бахӕццӕ ӕмӕ цӕттӕ у эксплуатацимӕ раттынмӕ. Кусджытӕ кӕронмӕ бакодтой ӕппӕт куыстытӕ дӕр. Бӕстыхӕйттӕ фесты мидӕггагон сӕрдӕн куыстытӕ. Уымӕй уӕлдай ма хатӕнтӕ сты ӕфснайд ӕмӕ сыгъдӕг. Лагерь арӕзт ӕрцыд Хуссар Ирыстоны рӕсугъддӕр бынӕттӕй сӕ иуы ӕмӕ дзы алы уавӕртӕ дӕр ис сывӕллӕттӕн сӕ рӕстӕг ӕрвитынӕн. Нырма баззад ӕмбӕлон документтӕ бацӕттӕ кӕнын, цӕмӕй объект эксплуатацимӕ ист ӕрцӕуа, уый тыххӕй. На данном этапе уже, в принципе, все работы строительно-монтажно выполнены. Уже проведена настройка всех инженерных систем. Ну, объект, в принципе, готов к сдаче, только осталась, ну, подготовка всей документации, технической, исполнительной, ну, пакет документов для сдачи объекта. Вот в основном работа вот уже такая, оформление объекта бумажная в основном. Уӕрӕх ӕмӕ аив фынӕйгӕнӕг хатӕнтӕ ӕвӕрд ӕрцыд ӕнӕмӕнгхъӕуӕг инвентар. Иннӕ хатӕнты та техникӕ, зӕгъӕн ис, объект дзаумӕттӕй ӕнӕхъӕнӕй ифтонг кӕй у. Мебель заведена, уже расставлена, все на месте. Весь инвентарь расположен на своих местах, он уже укомплектован. Все, в принципе, на объекте, все, что, ну, должно быть по оборудованию. Сӕрмагонд хъусдард аздахын хъӕуы территорийы хӕрзарӕзтадмӕ. Бӕстыхӕйтты алыварс та ӕнӕхъӕнӕй асфальтгонд ӕрцыдысты. Аив къахвӕндӕгтӕ рафидауын кодтой корпустӕм бацӕуӕнтӕ. Рӕсугъд ӕрдзы хъӕбысы хъӕдын беседкӕтӕ та зынынц аив ӕмӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ. По благоустройству уже выполнены и наружные, и внутренние работы, все уже вот под ключ сделано. То есть все работы по настройкам систем, все выполнено. То есть только лишь мелкие работы там по там, уборкам помещений, все. Те, которые были запланированы по проектам, все выполнено. То есть все работы в соответствии с проектом, с документами. Лагерь арӕзт ӕрцыд 150 сывӕллонӕн. Фынӕйгӕнӕн корпусты ӕмӕ административон бӕстыхӕйттӕ дарддӕр ма сывӕллӕттӕн сӕ бон уыдзӕн сӕ рӕстӕг сӕрдыгон амфитеатр ӕмӕ нырыккон спортивон фӕзуӕтты ӕрвитын, сыгъдӕг уӕлдӕфы спорты хицӕн хуызтӕй архайынӕн. Объект арӕзт ӕрцыд Уӕрӕсейы финансон ӕххуысӕй инвестицион программӕйы фӕлгӕтты. Информацион рауагъд афӕлгӕст кӕронмӕ бахӕццӕ. Хӕрзизӕр.